Ne. Ah, bone. Kai li jam respondas al mi. Do, ni comenzo. Carai c'è santoi. Bonan tagon. Do, hodiaŭ nia dimanĉa kunveno estas la 75. Hodiaŭa kunveno ni havas du programmeroi. La unua estas la raporto pri preparato de la 107 Universala Congresso de Esperanto okazita en la Montrealo, Kanado, kaj reprezentanto de nia federacio Signoro Johano, li ancora presidente della IKEF Nord Americo. Kai hodiaŭ ni petas lin fari tiu raporto. Kai la dua programero estas la raporto pri internacia vervoista Esperanto Federacio kaj pri verde konkreta kunlabora projekto de la aliaj fakaj asocioj kiu raporto estas valota de Signorino Lodica Cavlotca, presidentino della Internazia Fervoista Esperanto Federazio. Do, unue, mi petas con granda honoro al signoro Johano fari la raporto. Convoro. Signor. Bene, dankon al Longago kaj saluton al ĉiuj. Post semajno okazos Universala Kongreso en Montrealo, Kanado, kaj je la aŭgusto la tria mi kaj mia familio. Mi veturos de mia hejmo Halifakso urbo al la Montrealo urbo. Bezonos veturi por eble dek du horoj, do mi tranoktos en Quebeca provinco por unu nokto kaj je la kvara de aŭgusto mi atingos al Montrealo. Mia hotelo estas proksima de la kongreso. Nun per birdo nun eble 400 metroj. Do mi pensas ke mi nun bezonas 10 ĝis 15 minutoj iri al la kongreso. Sed ĉar mi ankaŭ estas la fotisto de la kongreso, mi komportos multaj da kaj fotilo kaj video kamerao kaj mia droneo, do eble mi ankoraŭ veturas ĉiutage al la kongreso. Do nun mi montros al vi la kongresa libro, ĉu vi povas vidi la ekrano, la kongresa libro. Yes.
Yes, do mi uzas la flava koloro, mi markis la konvenoj, mi devas ĉeesti, ekzemple ĉe la sabato, la 6 de aŭgusto okazos movata foiro estas fakaj asocioj. Ĉiuj fakaj asocioj havos tablo, do ankaŭ ni IKEF havos tablo ĉe la movata foiro. Kaj mi jam presis la broŝuro. Ĉu vi povas vidi? La lenso ne estas klare. Yes. Estas broŝuro. Yes. Jes, Mm. mi jam presis eble 200 broŝuroj, kaj mi planas meti la broŝuroj ĉe la tablo de la movata foiro. Do, ĝi daŭros po 2 horoj, kaj poste mi devas ĉeesti la komitato de UEA okazos fo kvarfoje, unu ĉe la sesa, alia je la sepa, kaj ankaŭ alia du. Do, la unua tago mi devas ĉeesti la movada foiro ankaŭ nome de IKEF. Mi ĉeestos la komitato de UEA. Kaj la dua tago, dimanĉo, mi denove ĉeestos la komitato de UEA en la kongreso. Ankaŭ mi ĉeestos la IKU. IKU estas internacia kongresa universitato, ĉar mi havas papero kaj prelegon pri la valoro de Esperanto, kion mi jam prelegis antaŭ unu monato ĉi tie. Do mi faros prelego ĉe la IKU, kaj do jen estas la dua tago. Kaj la tria tago mi denove ĉeestos la komitato de UEA nome de IKEF, kaj ankaŭ in nundo mi havas aŭtoran duonhoron por mia libro Georgo eklernas Esperanton. Do mi havas 30 minutoj paroli pri mia libro, kaj oni povas aĉeti la libro ĉe la libroservo. Do, mi devas fari fotojn por ĉiuj kunvenoj listita ĉi tie. Do, je la ĵaŭdo, la 11 de aŭgusto, posttagmeze, estas nia IKEF-tempo. IKEF-tempo havas 45 minutoj in posttagmeze, je la kvara ĝis la kvara kaj 45 minuto. Do estas ĝi okazos en la salono ĉambro de la Universala Kongreso. Do, in la 45 minutoj, mi planas uzi kvardek minutoj fari la prelego
parolado pri nia IKEF, mi jam prelegis ĉi tie en nia Dimanĉa kunveno antaŭ 3 aŭ 4 semajnoj. Sed hodiaŭ, ĉar post mi faris la prelegon, mi kune kun Enĉo kaj Soruŝ kaj Ĉielismo ni kune aldonis iom da informo, inklusive de la salutan parolado de Ĉielismo. Po 5 minutoj, do nun bonvolu promesi min ludi, nun mi ludi la salutan paroladon de Ĉielismo. Ĉu vi povas vidi nun la ekrano, la komencon de la parolado de Ĉielismo, ĉu vi ĉiuj povas vidi? Aŭ ne? Ne. Oh, bone, mi denove uzi. Ŝajnas, mi devas uzi la du foje. Bone, metu. Ĉu vi povas vidi nun? Yes. Ah, bone. Nun mi komencas ludi. Karaj kongresanoj. Mi estas via samideano Ĉielismo, prezidanto de Internacia Komerca kaj Ekonomia Federacio IKEF. Nome de IKEF, mi salutas al vi ĉiuj ĉeestantoj en la faka kunsido de IKEF. La Centra Universala Congreso de Esperanto en Montrealo, Kanado. Vi ĉiuj estas prauloj, kiuj persone partoprenas la 107. Universalan Kongreson de Esperanto, mar virtualan dum la pandemio. Nun estas malfacila tempo por Esperanto-movado, kiu perdas sian orientiĝon kaj sencele hezitas ĉe la nova epoko. La nova epoko estas pli inteligenta kaj maŝin-tradukeca. Al Esperanto kaj kio okazos al Esperanto? Mi ne scias, tamen mi opinias, ke la internacie faka kunlaboro estos pli populara kaj aktiva, ĉar ĉia tekniko finfine servos al la homa aktivo kaj faka agado. Ĉu la inteligenta traduko per maŝino povas anstataŭi la homan lingvon? Certe ne. Kiel la aŭto ne povas anstataŭi la piedan promenadon, kaj televido ne povas anstataŭi la paperan ĵurnalon, kaj neniu lingvo nacia povas anstataŭi Esperanton, la lingvo sen nacieca. Male, nia faka agado per Esperanto estos pli facila kaj aktiva en la nova epoko kun la inteligenta tekniko. Ni ne devas esti pesimista, sed devas labori kadre de IKEF, apliki Esperanton per pli efika kunlaboro internacia de la komerco
ekonomio, turismo kaj aliaj, ĉar la ŝanco kaj defio ĉiam estas kune ekzistantaj. Aliflanke, ĝuste pro perdo de la orientiĝo de Esperanto-movado, la faka agado estas pli grava, kiel ekzemplo de zemsto por Esperanto. Mi alvokas al ĉiuj fakaj asocioj kaj aplikantoj de Esperanto kun labori kun IKEF plene por trapasi ĉi tiun malfacilan tempon. Ni kredas, ke la estonteco de Esperanto estos bela kaj belega. Fine, ni deziras al vi ĉiuj ĉe estantoj agrablan kunsidon kaj plezuradon kun la trinka Stefan Universala Kongreso de Esperanto en la bela urbo Montrealo, Kanado. Ĝis alifoja kunsido. Golan dankon. Bone, do, ĉi estas la parolo, la saluta parolado de nia prezidanto ĉe Lismo kaj koran dankon al sinjoro ĉe Lismo por la belega saluta parolado. Do, mi planas ludi la kvin minutoj parolado de ĉe Lismo kaj poste mi faras la parolado presento de nia IKEF. Do mi jam faris la prelegon ĉi tie antaŭ kelkaj semajnoj, sed poste ni faris iom da redaktoro kaj ni aldonis iom da informaciojn, sed ĉefa parto estas la sama. La ĉefa parto estas la sama. Mi rapide montri ĉi tie. Ekzemple, mi aldonis ĉi tiun foto. Mi ankaŭ aldonis kelkaj novaj fotoj, ekzemple ĉi tio, nia komunajn konferenco foto. Ankaŭ mi aldonis ĉi tiu foto, mi faris en Mongolio. Ankaŭ mi redaktis ĉi tiu paĝo por nia honora prezidanto, sinjoro Roland Lotzahat. Ankaŭ mi faris iom da amendmento. Kaj mi aldonis ĉi tiun mapon. Ĉi tiu mapo montras la landaj filioj de IKEF. Nuntempe ni havas tra la mondo, nuntempe ni havas dudek landaj filioj tra la mondo. Jes, ĉi tio estas la sama. Kaj ĉe la fino, mi aldonis kelkaj paĝoj sentita de mi de enĉo pri akademia agado, pri nia propono aŭ aliaj fakaj asocioj por kunlaborado kaj ankaŭ por nia celkampoj. Nia propono ke IKEF bonvenigas ĉiujn kiujn volas kunlabori kun ni, kaj finfine mi aldonis kvin minutoj parolado de Chelsea Moses. Chelsea Moses nuntempe havas YouTube kanalo por Esperanto ĉe YouTube kaj estas tre tre fama.
Ankaŭ mi ŝatas vidi ŝian YouTube kanalo kaj mi pensas ke ŝia voĉo estas tre bona kaj bela. Ŝi laŭte legis la artikolo pri IKEF ĉe UEA punkto facila. Do nuntempe mi bezonas ludi la 5 minuto voĉo de sinjorino Fraŭlino Chelsea. Momento. Comerzo kaj ekonomio en Esperanto. IKEF agas. IKEF, la Internacia Komerca kaj Ekonomia Federacio, estis fondita en la jaro 1985 dum la 70a Universala Kongreso de UEA en Augsburgo, Germanio. Ĝiaj celoj estas disvastigi la uzadon de la internacia lingvo Esperanto kaj pli faciligi ĉiuspecajn rilatojn inter la homoj en la kampoj de komerco, ekonomio kaj ekonomia scienco. En 1994 ĝi fariĝis aliĝinta faka asocio de UEA. Tio signifas, ke ĝi havas specialan rilaton kun UEA, kvazaŭ membro kun diversaj avantaĝoj. IKEF havis antaŭulon, kiu aktivis inter 1960 kaj 1980. Tio estis Instituto por Esperanto en Komerco kaj Industrio. IKEF transprenis ĝian agadon. IKEF eldonis diversajn verkojn, interalie Komerca Terminaro, Esperantigo de Terminaro de la Internacia Komerca Ĉambro, Ecofomo, Esperantigo de Terminaro eldonita de Eŭropa Unio pri Ekonomio, Financo kaj Mono, kaj frazlibron por turistoj. IKEF okupiĝas pri jenaj fakoj: komerco kaj investado, ekonomio kaj ekonomia scienco, merkatoj, esplorado pri borsoj, ekonomia terminaro, verkado kaj libroservo pri ekonomiaj aferoj, komercaj markoj en Esperanto, komerca kaj ekonomia juro, ĵurnalismo pri komerco kaj ekonomio, turismo, kunlaborado inter komercaj organizaĵoj kaj multaj aliaj. Antaŭ la pandemio okazis jarkunvenoj de IKEF en Koreio 2017, en Ĉinio 2018 kaj en Mongolio 2019. Poste, pro la pandemio, IKEF komencis okazigi retajn kunvenojn. Dum la jaroj 2020 ĝis 2022 estis pli ol 70 retaj kunvenoj. Inter tiuj estis dimanĉaj kunvenoj, sezonaj kunvenoj, jarkunvenoj kaj seminarioj aranĝitaj kunlabore kun UEA. Pro tiuj regulaj kunvenoj, niaj membroj kaj kunlaborantoj bone konis la dezirojn kaj laborojn unu de la alia. Dum la kunvenoj oni prezentis pli ol 100 diversajn kaj interesajn temojn rilate al praktika utiligo de Esperanto. Nun IKEF aktivas pri jenaj projektoj: komerco, turismo, kunlaborado inter fakaj asocioj kaj aliaj. Nia organizaĵo havas 12 landajn filiojn en la regionoj: Afriko, Angolo, Kongo Do, Madagaskaro, Niĝerio, Senegalo, Sud-Afriko kaj Tanzanio, Ameriko, Argentino, Brazilo kaj Nord-Ameriko, Azio, Oceanio, Aŭstralio, Ĉinio, Irano, Japanio, Koreio, Mongolio, Nepalo, Uzbekio
kai Vietnamio, kai Europo, Polando. Ni core invitas vin partopreni en nia agado. Se vi desiras prelegi pri iu ajn interesa temo, komerca, kai aŭ ekonomia. Aŭ se vi desiras prezenti vian landon, urbon kaj vizitindajn lokojn. Aŭ se vi volas fari iun ajn komercan proponon, ne atendu, se tuj skribu al ni. Vizitu nian retejon. Cimet seren en ki. Bone. Do ĉi tio estas la voĉo de fraŭlino Chelsea por nia artikolo ĉe uea.facila. Do estas tre bona por sia laŭt-lego. Do ĝi estas la raporto mi volas fari al vi ĉiuj pri nia plano ĉe Universala Kongreso. Kaj mi pensas ke ni havos tre bona kongreso ĉi-jare. Bedaŭrinde multaj de niaj IKEF-anoj ĝis nun ne gajnis vizon jam, ekzemple sinjoro Soruš kaj sinjorino Junjo ĝis nuntempe ankoraŭ ne gajnis la vizon, do mi esperas ke en la venonta kelkaj tagoj eble estas bona novaĵo pri ili. Yes. Do, mi pensas ke ĝi estas tio, ĉio mi volas raporti kaj dankon al vi ĉiuj, dankon. Bone, dankon al sinjoro Johano. Do ĵus mi vidis via popoto prezentaĵo kaj mi en mia kapo troviĝas iuj propono. Yes. En via popoto la litero estas malgranda, tre malgranda, ke oni ne bone vidas. Kaj mi proponas al vi, ke vi povas la plej granda, plej eble, jes, plej eble grandigi la vortoj, la literoj en via popoto paĝo. Yes. Fakte por aliaj paĝoj mi faras granda litero. Ekzemple ĉi tio paĝo, ĉu vi povas vidi view slideshow from current ekzemple. Ĉu vi povas legi la literoj ĉe ĉi tiu paĝo? Ĉu vi povas legi? Yes. Yes. Tute klare. Yes. Fakte la tuta paĝo krom la paĝo de Chelsea mi uzas granda vortoj por ĉiu paĝo. Yes, ankoraŭ iom grandiĝis. Yes. Ekonomio. Ja, nun ĉi tiu paĝo ĉar estas la artikolo estas tro longa, mi ne povas en la grandiĝi, sed ĉi tie ekzemple ĉi tiu du frazojn mi uzis granda leteron kaj Po ĉiuj aliaj paĝoj mi ĉiuj uzas la grandaj leteroj. Ekzemple ĉi tiu paĝo jen bildo de nia revuo Merkato. Mi ne povas grandigi ĝin, sed por la parto mi prezenti la revuo Merkato
mi uzas la grandai vortoi. Cio vi povas legi la maldekstra parto de la ekrano ĉi tie? Ĉu ĝi estas sufiĉa granda la vortoj ĉi tie? Ĉu vi povas? Ja, yeah. Yeah. Vi povas vidi, ĉu? Yes. Ni uzis fonto numero 16 in ĉiu paĝo. Do mi esperas ke ĝi estas jam sufiĉa granda, ekzemple jen ĉi tiu paĝo. Vi klare povas klare vi legi la fontoj kaj vortoj, ĉu? Ja, kaj ĉe ĉi tiu paĝo estas la mapo, sed la nomoj de la landoj je la dekstra parto sub la mapo eble mi povas pli iomete grandigi ilin, sed vidu la maldekstra parto. Ekzemple ĉi tie nuntempe ekzistas 12 landaj filioj je mapo de la filioj tra la mondo. Do mi pensas ke estas sufiĉa granda ĉi tie. Kio pri la tabelo en ĉi tiu paĝo? Ĉu vi ĉiuj povas klare legi la vortoj, la nomoj ĉi tie? Yes, oh, bone. Do, yeah, mi pensas ke ekzemple ĉi tiu paĝo mi ne povas pligrandigi la dekstra paĝo, sed ĝi sufiĉas. Yeah. Do, se vi ĉiuj pensas ke ili ĉiuj estas sufiĉa granda, mi pensas ke eble estas bona, ĉu? Do, yes. Bona, yes. Do, dankon. Johano, yes. Mi havas demandon. Yes, do, yes. Kie vi volas montri tiun popoto? Ĉu sur la muro kaj ekrano aŭ sur la komputero? Muro ekrano. Ne sur komputero. Ili havas projektilo. Projektilo. Yes. Yes, por la ekrano. Yes, do. Tio yes. Montras ke estos sufiĉe klara por la amaso, ĉu ne? Yes, estas yes. Sur la ekrano, do, mi pensas ke pli grandiĝos la ekrano. Tial estas tre klara, ĉu ne? Yes, bone. Yes. Bone, mi faros. Do, mi faros la plej granda ebla vortoj. Fakte mi testos la projektilo antaŭ mi prelegos. Mi pensas ke se vi uzas la projektilon sur la muro, do tiu estos tute klara kaj sufiĉe granda por la popoloj. Yeah. Mi konsentas. Mi supozas eble estas kvindek ĝis maksimume 100 homoj en nia salono. Ĉar ĝis nun kvankam havas 700 kvindek cep esperantistoj aliĝis po UKO, sed eble mi supozas eble 200 ĝis 300 homoj ne povas ĉeesti por la eble por ne havas vizon aŭ aliaj kialoj. Do mi supozas eble ĉirkaŭ 500 eble 500 homoj tute. Nu, komprenite. Cara Johano, yes. mi petas vin prezenti vian intervjuon kun la loko prezidanto. Oh, yes. Yes, momento. Bone. Momento, mi faros. Yes, mi faros. Cara Soros, ĉu vi ricevis la vizon de Kanado?
Solusi ĝis nun. Oh, bone. Poste demandu. Momento. Nun mi montras. Nun mi montras mia intervjuo kun loko koprezentanto. Momento. Yes, ĉi tio. Karaj ge amikoj. Mi estas John Huang. Mi estas jurnalisto kaj la oficiala fotisto de la Universala Kongreso Ĉiare en Montrealo, Kanado. Hodiaŭ, kun granda honoro, ni intervjuos sinjoro Nomad Flori, la prezidanto de la loka Kongresa Komitato por Loko K. Saluton. Yes, saluton. Yes. Ĉu vi povas aŭdi min? Yes, mi aŭdas vin bone. Ĉu mi aŭdas vin? Yes, yes, yes. Mi tre ĝojas paroli kun vi ĉi tie. Ĉu vi? Yes, bone, bone, bone. Do vi jam finis vian aliaj kunvenoj, ĉu? Yes, yes. Bone, bone, bone. Do, kion mi diris al vi, la ĉina revuo El Popola Ĉinio confidis min fari al vi kelkajn demandojn pri la loka kuro preparado de uko. Ĉu vi havas kelkajn minutojn respondi? Yes. Yes. Bone, bone, bone. Do mi nun demandas al vi la unua